পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ নটা পৰিষদীয় সমষ্টিৰ বাবে ইতিমধ্যে দাখিল কৰা মনোনয়ন পৰীক্ষণ সমাপ্তি। আটাইকেইটা সমষ্টিত নিৰ্দলীয় প্ৰাৰ্থীৰ পয়োভৰ। পৰিষদৰ প্ৰাক্তন EM বেটিং তেৰাঙৰ মানৱীয়তাৰ নিদৰ্শন। ভয়ংকৰ দুৰ্ঘটনাত পতিত এজন শিক্ষকক নিজ গাড়ীৰে নি ভৰ্তি কৰিলে চিকিৎসালয়ত। নমস্কাৰ, ষ্টুডিঅ'ত মই পৰকজ্যোতি শৰ্মা। এতিয়া আগবাঢ়িছো অসমীয়া প্ৰাইম টাইমৰ বিতং বাতৰিলৈ। পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ নটা পৰিষদীয় সমষ্টিৰ বাবে যোৱা 23 মে'ত পৰিষদৰ নিৰ্বাচনৰ বাবে প্ৰাৰ্থীৰ মনোনয়ন পত্ৰ দাখিলৰ শেষ হোৱাৰ পিছত আজি মনোনয়ন পত্ৰসমূহৰ পৰীক্ষণ কৰা হয়। মনোনয়ন পত্ৰসমূহ পৰীক্ষা নিৰীক্ষাৰ পিছত কোনো বিসংগতি নোহোৱাকৈ প্ৰকাশ পোৱা প্ৰাৰ্থীসকলৰ নাম প্ৰকাশ কৰিলে জিলা উপায়ুক্ত কাৰ্যালয়ে। কংগ্ৰেছ, BJP, APHLC আৰু ASDC, CPIMLৰ লগতে এইবাৰ জিলাখনৰ নটা পৰিষদীয় সমষ্টিতে নিৰ্দলীয় প্ৰাৰ্থীয়ে নিৰ্বাচনী ক্ষেত্ৰত যুঁজিবলৈ সাজু হৈছে। হামিনৰ পৰা সুন্দৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। পৃথিৱীত এতিয়াও মানৱীয়তা বৰ্তি আছে। মানৱীয়তাৰ উৎকৃষ্ট নিদৰ্শন দাঙি ধৰিলে কাৰ্বি স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ প্ৰাক্তন EM বেটিং তেৰাঙে। টাটা মবাইল বাহনক খুন্দাত পৰি থকা অৱস্থাৰ পৰা নিজ ব্যক্তিগত বাহনেৰে তুলি নি উপযুক্ত চিকিৎসাৰ বাবে ভৰ্তি কৰালে শ্বহীদ বেজা বৈষ্ণৱ মডেল হস্পিটেলত। আইচেং চিয়াম নামৰ দলমৰা বাছাগাঁও LP স্কুলৰ শিক্ষকজনক পিছফালৰ পৰা আহি থকা তীব্ৰবেগী টাটা মবাইল বাহনখনে খুন্দিয়াই পেলাই থৈ যায়। নিজ বাহনত উঠি শিক্ষক চিয়ামে ইলেকশ্যন ট্ৰেইনিঙলৈ গৈ থকা পথতে এইদৰে দুৰ্ঘটনাগ্ৰস্ত হয়। দুৰ্ঘটনাৰ খবৰ পোৱাৰ লগে লগে পৰিষদৰ প্ৰাক্তন EM বেটিং তেৰাঙে ঘটনাস্থলীৰ পৰা দুৰ্ঘটনাত গুৰুতৰভাৱে আহত শিক্ষকজনক নি হস্পিটেলত চিকিৎসাৰ বাবে ভৰ্তি কৰায়। তেৰাঙৰ এনে কাৰ্যত ভূয়সী প্ৰশংসা কৰে স্থানীয় প্ৰত্যক্ষদৰ্শী ৰাইজে। To tangte labangso pini ka-accident aphuthak nangli thangnat tha kosong den pensi accident lo ke koson ma? Acha, kardom. Neli men ke Borsing Ingti, neli LP teacher. Lasi pu abang ke nelitum staff Dolamara Basagaon LP school along assistant teacher. Alangli hem lake Chokihola. Lasi pini date 24 Bagori along first phase election training aphansi alangli hem pen vangbomlo. Amatsi alangli a-side si chedamlo, alangli right side bike pensi vangbom. Bike keprap bota kali. Maximum 30 to 40 speed laso angbong si alangli vekbomlo. Seta alangli kapai kelanglo pen ajok, aphi pen ithum Tata Mobile vangbom amatsi, alangliphan anung pen patong laphi-lo. Lahenlo. Ante labangso aphuthak ante gari ke nep longlo ma? Gari abang ke hadak nelitum karjudun long ateng pulote, halaso arni, laso ahut hadi, adung monit do pu amatsi gari abang ta nepdun longlo. La non courier atum nanglelo hadak on the spot hadi, hala accident adim damlo, si gari kadokave la thana pen. Ram amatsi gari abang ta thana alongsi dolo. Ante la non dak keso ke dak abang ke dak pen ani ponthu lang lapuson ma, mane un-edet ason ma dak ke? Dak pen abang ke alangli along la nangli ta theklonglo, jon la aphu ta asapso infection dolo. Si alangli serious asonsi vangjulo. Si alangliphan CT scan pakori toi. Si CT scan a-facility ke dak ave. Lapen Bokakhat ave. Alangliphan abang non Golaghat si ka-refer do. Si Golaghat ponpo, alangliphan CT scan kori nangpo. Tangte labangso pini nangtum aphan kerap non tongsekot nang apani nangkerapdun abang dolo ma? Laso along abang ke nelitum non mat thangta avelang. Tangte labangso aphuthak nangtum pini kipuji do ma? Kipuji do mane laso along abang ke kadokave ta cherapdunsi kemelo. Lapen kaprek kaprek social organization ta chenglo. Kadokave nelitum ta la teacher staff ande. An pen abang alangliphan cherapdunpo. BDC pen chenglo. Angkam ha sitame non mat ave pu sitame lapen lapen group sitame nelitum an pen cherapdunpo. Okay, thank you. Dolamara পৰা ৰামচিনা বেৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। সময় হৈছে সমান হৈছে বিৰতি। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. বিৰতিৰ পিছত পুনৰ বাতৰি মজিয়াত। পোনপ্ৰথমবাৰৰ বাবে প্ৰত্যক্ষ ৰাজনীতিত নামি পৰিল পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ জ্যেষ্ঠ সাংবাদিক বীৰেন ইংহি। আমৰেং পৰিষদীয় সমষ্টিৰ বাবে শনিবাৰে মনোনয়ন পত্ৰ দাখিল কৰিলে ইংহিয়ে। ইতিমধ্যে পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ নটা পৰিষদীয় সমষ্টিৰ পৰা বিভিন্ন দলৰ প্ৰাৰ্থীয়ে মনোনয়ন পত্ৰ দাখিল কৰি আছে। আজি মনোনয়ন পত্ৰ দাখিল কৰাসকলৰ ভিতৰত আছে জ্যেষ্ঠ সাংবাদিক বীৰেন ইংহি। পোনপ্ৰথমবাৰৰ বাবে নিজকে ৰাজনৈতিক ক্ষেত্ৰৰ সৈতে জড়িত কৰিলে বিশিষ্ট সাংবাদিক তথা সমাজকৰ্মী বীৰেন ইংহি। আমৰেং পৰিষদীয় সমষ্টিৰ পিছপৰা সৰ্বসাধাৰণ ৰাইজৰ নিকট তথা চিনাকি নাম বীৰেন ইংহিয়ে এইদৰে ৰাজনৈতিক ক্ষেত্ৰৰ সৈতে নিজক প্ৰত্যক্ষ ৰূপত জড়িত কৰিলে। আনহাতে আজি মনোনয়ন পত্ৰ দাখিলৰ ভিতৰত আছে APHLCৰ আংটং ইংতি কাথাৰ আৰু দুৱাৰ আমলা পৰিষদ সমষ্টিৰ নিৰ্দলীয় প্ৰাৰ্থী ৰামসিং ইংতি। Kethekdam along ke Amreng constituency ta isi lo. Labangso constituency arlo nang anta kacheleng atovar ave, nang anta mesen school ave, nang anta la kadokave kesung dopiklo. Haladak arat atum mesen a school avedet ajok asomar atum Nagaon, Morigaon, lapen along kaprek kaprek abang hem ban sot kebidun asonsi lo kepacharlidun nang pinak. Lapen lason kebidun pen penang osomar ke thilo, penang osomar ke itum chepangbo nanglo. Laso apotsi Amreng constituency along non an kevangtang Congress punon, BJP punon mate a leader vangpiklo sitame Amreng kapachingthurji aphan ke asap ta klemkle, asap ta langdamde. Border aphuthak punon, border ta Amreng constituency ke Meghalaya border pen ta chedailok apotsi Meghalaya arat atum ta laso Amreng constituency masi amik nangbonlok, nangkapetlok arni vangsi. Laso aphuthak ta non BJP sorkar punon, kedamtang Congress sorkar punon, thang kipudam ave, thang kelangdam ave. Lapen rong rup arlo ke nanglitum damlote theklongji, pini ason son la Upilangso pen Rongpangbong kachelengji aphan nang an tovar ave. Lapen lason arong dopik lang, Umta Ap tangho, lapen Rongmanpi tangho, Rongparbi tangho, lapuson arong dopik lang. Lakha un-elo, ta mane Amreng constituency ke kachingthur pu ke nahok ta theklongle, nangli Kheroni pen jongsi Jirikindeng damlo pulote tovar kevak pining pen ningkan 20 lo seta nang ta thang ave. Dak Congress dolo, non dak BJP dolo. Sabka saath, sabka vikas BJP kaningje, konatlo lahai pu. Lasi langdunlo, political party atum ke amena political ali aphan, mate amethang a party kepangtang aphansi klemchot, rat kachingthur amu aphan ke klemkle pini. Arphe kachotiki atum pini, hanso kachotiki atum pini, anaros katiki atum pini, hala supho katiki atum amesen ador longle, tovar kaheno ajok. Lapen ke haladak keklem me ason dopik Karbi Anglong Autonomous Council pen sa klemkle atheke hala representative atum hedi kechokche mate kelele apot. Lapen itum arat aphan ni dak pen pini pachini abang ke lahelo. Ilitum party, party, party pu amen lang-onglo. Party pu pen ajok thengtu thenglong aphan nangketoi te itum vote kejok ma kejok ajoksi pini rat atum phu madelo apotsi Karbi Anglong ingplang arat aphan neli kapachini abang dak pen nanglitum party langle pin pen kemesen pulotangte, la kemesen pulotangte independent candidate aphan ta pinon, party mesen mesen pulote pinon, neli Congress, BJP, APHLC ne jat punamde. Nanglitum hala kemesen kopilo kethekdam long. Laso party aphan nanglitum vote pinon. Kali pulotangte Karbi Anglong ke kevir daprangji ke arni ong-elo pusi neli ke kadokave Karbi Anglong. Kehai abang kehai, kehai abang kehai vekji he. Muthe ko-an a vote pensi kehai ma hala abang ke netum non ma kepu thekthe. Seta kehai abang kehai vekji, labang theklorlo. Lapen hai vekji pu kipu athe abang ke lalo, EM Mongol Sing Timung akehai abang ke dak Karbi Anglong, dak Hamren homosti along abang ke kachari si ningkan 20 bak ta kepleng thulo. Sitame monit atum aphan aning pangsamjin thekthe. Hala avarsai kipi abang ke helopiklo de ho. Avarsai kipi abang ke helopiklo, lam kachingki thekthe. Aning pa-oilak, mane aphan tur pheji tangho, nangtum aphan thang avarsai ta nangpipedet seta nangtum kopi along chevi thekpo ke. Lapu-an si rat aphan kether mati. Vote kachohang dam ke rat along, anke halaso arat aphan si kether thulang pulotangte rat ke kopusi vote kepipo mati. Lapen arju thulonglo, Karbi Recho, Lindokpo atum anta kangki ta alangli a-ot-e pusi arjulong. Lasi laheihui alangli ke rat aphan kelangji ke helopiklang, amethang a-ot adur anta kachelar nangji abang kenangsot dolang pusi neli mathalo he. Laisonlo lapente isi abang ke dak Hamren arlo tame dak ta Bongali vote do, netum theklong Bongali voters do. Konat pensi vangjuilo ante. Halaso aputhak EM Mongol Sing Timung kopine ningjelo ma ante. Lapen dak Karbi Anglong arlo sakuri a-post keklang ko-an ma hala keche kebi aphan pilap thelak lake dak Hamren arat aphan pipon rong te heno dak ima la. Keche kebi aphan kepisi me ma, emethang arat kerengji aphan pisi melo ante. La matha nang. Lasi hala epok ajoine si BJP along dunjuilo pu atum ta mathatha. Nangli pen neli ke kuti phli kuti pho contract long-un-e seta Komol Jain ke kuti phli kuti pho contract ta long. Laso BJP aphan itum kroibom melang ma ante. Lake rat si laso aputhak ke matha nangpo. Lasi APHLC asong Hamren a-constituency pen ke lake haivekpo. Athema non kacharibom EM Molsing Timung aphan ke rat kekroikre thetan do. Lapen anparta me la EM Molsing Timung jongjong aphan kekroikre thetan do. Lake BJP angbong matha kekroikre do lake. Lapen BJP pu ke lake asong eplang aphan amatsi non ephong election ke lake Karbi Anglong eplang amatsi BJP aphan ke lake kroikre detpo. Amtang la 5 years a jitu National Party BJP ruling ko-ansi mane development akam klem nangji ma abangke klemkledetlo, laso keklemkledet pen ajok public atum abangke independent tame thurno pu neliphan tame isi confidence nangpilo he, encouragement nangpilo, laso ajoine si neli ta confidence che-enlo. Rong arat, don rap, purial, rongber rongthak lapen ador amla arat Karbi pen chenglok, non Karbi jeneba Tiwa, Boro, Garo, punoi lapen ke kaprek kaprek akhei atum sami nelitum aphan isi mane ning nangpathedun dolo je independent tame lo arjap moi pu ajoine si neli tame isi nemethang aphan confidence che-ensi arjapdundetlo non abangke. Homenor পৰা আপোনালোকৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। আজি অসমীয়া প্ৰাইম টাইম বাতৰি ইমানতে সামৰিছোঁ। ধন্যবাদ।